guys, Assalamualaikum, kembali lagi di YouTube channel Elsa. Sekarang aku akan mau bikin nasi goreng ala anak kos ya guys, murah meriah kok. Ini ada nasinya, ini ada ketumbar, harganya Rp1.000. Ini ada masako rasa ayam, harganya Rp500. Jadi bumbunya itu hanya 1.500 saja ya guys. Oke, kita lanjut masak-masak yuk. Oke guys, sekarang kita nyalakan dulu kompornya dengan api sedang dan tuang minyaknya sedikit. Minyaknya secukupnya ya guys. Lalu kita tunggu agak panas sedikit. Lalu tuang nasinya. Kita buka dulu ya guys royconya. Lalu tuang deh ketumbarnya, secukupnya aja ya guys. Royconya juga secukupnya. Diaduk-aduk. Nasi gorengnya sudah simple, murah lagi ya. Diaduk-aduk aja guys sampai merata bumbunya semua. Lalu nasinya dicoba ya guys, apa masih kurang royconya atau sudah pas. Udah pas ya guys, udah enak. Oke, semuanya sudah rata. Lalu kita tuang di piring deh. Jadi deh nasi gorengnya. Oke guys,
Nasi goreng ala nakosnya udah jadi nih. Sekarang kita makan pakai kerupuk ya guys. Nasi gorengnya tuh dimakan pakai sama kerupuk aja udah enak guys. Oke guys, kita makan dulu. Selamat makan. Jangan lupa berdoa ya guys. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kalian ada lauk, silahkan makan aja dengan lauknya. Ini guys, nasi sama kerupuknya. Mantap.
Enak ya guys, dikasih kayak gini kerupuk campur nasi di atasnya. Alhamdulillah. Sudah kenyang ya guys. Oke guys, kita akhiri dulu video kali ini. Semoga bermanfaat bagi kalian semua ya guys. Jangan lupa
klik subscribe ya guys di bawah ini. Oke guys, ditunggu video selanjutnya. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.